peetud härra Illar Kohvil enda kodukohast viinahaua hümn. Ja härra Illar Kohv annab ise enda kohta siis teada niimoodi, et tervitused viinahaualt Illar Kohvilt viinahaua hümniga. Ja tervitab ära siis DJ Heiki Einsalud, Perekamoostest ja strippar Marko, tasast ja filmimees Toomas Aariat samamoodi. Tervitused temale ka siis. Vaat siis täitsa huvitav lugu see viinahaua hümni, et see... Vaat, saadeti meile see eelmine lugu, eelmine nädalavahetus saadeti meile see lugu siia raadiosse ka. Aga ega midagi, jätkame aga tervitus.